Kardom. To-an Karbi Solangdo arat. Non malom ilitum labangso dhorom amen pen ilitum isi controversy pule ilitum jongdam ta henone. Lasi labangso along neli sitame ese rong asari sa pen chepaklangdun kangtung abang lasonlo. Ilitum don atum matha munthi parsik ik peme tha ilitum Karbi akhei. Karbi akhei kevirlo puke ilitum song hamphang do-an sitame ilitum chipubomlo. Ahokpet kamatha lone mate ilitum thek riset atum sitame kachinilor pen labangso ilitum adhorom amen arjuno ong pu pen tongke ilitum dhorom amen kelarji aphan, labangso dhorom amen pen ilitum pini political amen asonsi, political asonsi pachan chomkrai si pini ilitum Karbi akhei acher suvet angbong pen pini dhorom ko-anlo keklang. Neli komatne adhorom Christian mate Harlong Chihu lapen ke Hemphu Barithe tangho, lahai atum aphan neli kopine ning kangsamse ning kedokde laso kechepaklangdun alam kali. Sitame ese neli ka-study dam ateng pulo tangte ilitum Karbi akhei, Karbi akhei kevir puke ilitum amonit akhei, amonit atum virdet aphan le khei kevir pu kali. Lasi pirthe along ilitum pini chechar damlo, pirthe ithi along. Labangso pirthe pen pini khei kevir dopiklo, recho kave dopiklo. Amonit ke labangso pirthe alongsi dolo. Sitame khei kevir puke kopi aphansi kipu dam ma pulo tangte ilitum sitame pini arnisi ke ilitum pindeng sumpot ilitum chokplang, ilitum jutang jubat, lun tomo mate porom puthi, cha phisar phusar ahut pen tirim teram mate ilitum atomo atimi, ilitum non pini langdam lonang, ilitum khei kangthim pu Karbi akhei atum, ilitum pi apotsi khei kangthim pu ilitum kachipu long ma pulo tangte, neli kamatha dam, neli jongjung kamatha dam ateng pulo tangte don atum, rap atum, pini ilitum Honghari pu amen arjuno dak tahai. Bisar alam pudelo nang. Ilitum Honghari pu amen arjuno dak amen pensi pini Hemphu komane ke kaprek kaprek dhorom amen pen pini labangso Karbi akhei, ilitum Karbi akhei kangthim pu, khei kangthim kapachiman meji aphan pusi ilitum neli kamatha dam ateng pulote jongdam ingtung, jongdun ingtung. Pini ilitum khei kangthim pu ilitum kipu ke, ilitum aphan kipu ke prekjek pu abangke, ilitum ajutang do, ilitum ajubat do, ilitum aporom do, ilitum aputhi do, ilitum atomo do, ilitum atumi do, ilitum alam do, ilitum aki do, ilitum adhorom do, ilitum anim do. Lasi laso abang nening chekhang un-e, chehai un-e kai sitame neli kamatha dam ning ke-oi ning honduk lapuson do. Pini ilitum akhei kepechanji aphan pirthe hithi along pu ilitum jong he hang taram sitame akam abang klemkle pulo tangte ilitum pini khei kevirlo pu ilitum hangkong pu sitame arnisi labangso pirthe ilitum a-Karbi akhei ko-ansi aphrang pirthe hithi along paphrang dunji pu neli matha dam. Lasi non malom labangso ilitum adhorom amen pini komane ke Hemphu nangji pulo, komane Barithe nangji pulo, kaprek kaprek irlo. Seta don atum, rap atum, arnam atum, kethe kere atum aphan neli nangchiningridun kangtung abangke, ilitum adhorom ke hako pen tame non aphi ilitum Karbi Anglong along tame, India along tame ilitum Christian pu amen vanglo. Seta itum kacharju ke nangli Christian ma, nangli Hemphu ma, mate nangli Barithe ma, mate nangli Mukrang ma pule ilitum kacharju kali, arnam atum. Neli nangchiningridun kangtung abangke ilitum kacharju ke lake kenglep alamlo, tebokhet alamlo, nangli Christian ma, nangli Honghari ma pusi ilitum kacharju. Honghari pu amen arjuno dak tahai. Sitame ipi nangke-ir amen, ipo nangke-ir amen, jongsi jume non, juno non pulo tangte, kasang adim, karisma le, ilitum arjume munak pusitame heno dakji pusi neli jongdam ingtung. Pini ilitum khei kangthim kachipu long abangke ilitum Honghari akhei atum pi apotsi Honghari pu kachipu longlok ma pulo tangte, ilitum langroi langjeng, thengpi thengphrang, inglong arlong, dong chan, mate chiyong chihi, thengpi thengso, arnam, ilitum thepai, thereng, Harlong ilitum pini Pi Mukrang, Pu Mukrang, mate ilitum penghu arnam, pengyo arnam, longri arnam, longpat arnam, ilitum arnam kethe, arni kethe, ilitum lapuhai amen pen ilitum pini theklongle pin pen ilitum honghai chohangbom, ahonghai kelong apotsi ilitum Honghari pu ilitum jumenon junonon ilitum hako pen tame ilitum chi-irbom vangbomsi pini kaprek kaprek thek samtam ri samtam thek nangkirlabom si ilitum khei kachopavirji aphan pu ilitum a-Karbi, Karbi akhei pulo tangte anim pilo, adhorom pilo pulo tangte ilitum manghuhe pin pen, ilitum therak re pin pen, ilitum Honghari puke ilitum Karbi vek chorklu chophiju aso atumlo. Ilitum pini pirthe along ilitum thek samtam ri samtam din kela kai kela ajok ilitum pini medical tangho dawai daru nangklanglo. Ilitum cha phisar phusar pirthe kangduk mindar kangduk ahut pen tame ilitum ke tomo do, tumi do, porom do, puthi do. Ilitum pini pirthe monit apok arlo pen ilitum se kachelang, ha nangjot muplot, ha ilitum reng untik ako ilitum adam asar, ilitum Vilongbi, Chilongbi, mate ilitum biya baru, mate adam asar sitame ilitum, mate thi charhe, jang charhe sitame ilitum pini, ilitum pini dawai pen, komane sodet, komane un-edet, komane mekso, komane mekjang, komane phuso, komane pokso, kopine sakli do, sakjeng do, pine chinglok do, tekok do, tiki do tame, ako pirthe kangduk ahut pen ilitum tomo pensi, tumi pensi, porom pensi, puthi pensi, sap pensi, phong pensi, ilitum keplang asap phong, keplang asap, kephi asap phong pen, porom pen, puthi pen, tomo pen, timi pensi ilitum pini, ilitum pu-an, ilitum pini, pini lapu ilitum monit nangkechan apor pini kaprek kaprek dhorom amen chikirlasi neli thang pudun avelang ilitum aphan seta kedobom Karbi akhei atum ilitum amen kachi-ir aphan lok abangke ilitum chihili sai nangnelo. Ilitum pini langdamlonang, pirthe hithi along ilitum khei kangthim pu kachipulong Karbi atum pulo tangte adhorom kopilo pulote chorkli chophiju. Chorkli chophiju pulo tangte adhorom amen kopilo, Hemphu pu kali, Barithe pu kali, Mukrang pu kali, ilitum arnam amen lake don atum, rap atum, arnam pharo atum, kethek atum, kere atum aphan ingchuningri abangke ilitum adhorom amen ke arjuno dak tahai sitame ilitum ke Honghari pu helo, honghai theklongle pin pen ahonghai kelong ilitum, laso apotsi ilitum Honghar, Honghar, Honghai. Lasi ilitum Honghari pu adim abang Hemphu pu arnam amen kachi-irdun ke non pini penap kelar abangke ilitum ningduk meme alam pusi neli jongdam ingtung. Lasi matha pharo, mathara pharo suri ajakong kamatha chipira labangso ilitum Honghari pu kopi aphansi ilitum akasa-ur kasiksak kedo ma neli halabang neli chinidam igun-edetlo. Lasi ilitum manghu nangne, don atum rap atum kevangjilang ilitum Honghari pu itum adhorom ke ilitum Karbi atum helo. Lasi neli jongdam ingtung. Kardom.